Pán hlavný? Dobrý. Čo chceš? Poprosím vás nejaké... Ty ma nepros! Dal by som si nejaké víno. Tu máš 1000 vín. Si vyber. Tak ja neviem... Ja by som si dal modrý Portugal. To sa ma pýtaš. Dám si modrý Portugal. No vidíš! To trvalo. Modrý Portugal. Prepáčte, prosím, vy si... Ty sa mi neospravedlňuj! Vy si asi budete myslieť, že som nejaký bohatý hosť, čo rád preháňa čašníkov, ale ja som si to rozmyslel. Ja by som si dal radšej... Sveto Vavrinecké? Není problém. Náš zákazník, náš pán! Sveto Vavrinecké. Vy ma asi nebudete mať rád, ale... Ja tu nejsem od toho, či nikoho mám rád, alebo nemám rád. Ja som si to rozmyslel. Ja by som si dal radšej frankovku. Zase. Počuj, ale ja už toho mám plné zuby. Ty si myslíš, že dokedy ma bude baviť? Lepí ti na to tie vinetky. Na! Drž si to, nech vieš, čo chlastáš.